Dans un coin oublié du soleil africain, naquit Élie, l'enfant au silence ancien. Sa mère, Maryse, luttait sans épée, sans roi, mais d'amour et de bras, elle traçait leur voie. Elle fut tout la lumière, le pain, le refuge, jusqu'à ce soir funeste où la route devint juge. Alors il partit errant son chemin, avec un sac maigre et la rage dans les mains. Il fut serveur, porteur, vendeur de rien. À chaque pièce, il sculptait son destin. Il apprit à lire l'ombre sur les étals, à écouter les vieux, à saisir le bal. Puis il osa le commerce de sa rédemption. Il bâtit son nom dans la discrétion. La ville l'accueillit comme un fils valeureux. Et bientôt de Chine, il ramena à ses voeux. Un cri et un fracas, plus rien qu'un soupir, et dans ses yeux d'enfant l'univers se déchire. L'enterrement passa comme passent les vautours, dépeçant les restes, oubliant l'amour. Trop jeune pour vivre seul, disait-on sans honte, alors on l'envoya où le cœur se démonte. Chez Solange, la sœur au cœur d'épines, où l'ombre remplaçait les racines. Pas de chambre, juste un matelas défraîchi, entre sacs de maïs et rêves flétris. Chaque aurore, il baillait l'ingratitude, puisait l'eau, lavait dans une servitude, où l'enfant devenait outil, presque rien. Le soir, il priait son Dieu, son lien. Tonton King, gardien des lois iniques, soutenant les coups et les ruses cyniques. Même les matchs du pays, il les regardait seuls, comme si le bonheur n'était pas pour sa gueule. Il échouait à l'école non par ignorance, mais parce que sa tête portait trop d'errance. Fatigue, humiliation, nuit sans fin, et le regard vide au bord du matin. L'école c'est fini, dit Solange un beau jour, comme on éteint une bougie sans détour. Apprenti perdu chez un vieux dépanneur, puis rejeté encore sans rancune ni pleurs. Buvant le coup de grâce, absurde et brutal, 300 000 francs, un vol sans morale, sans preuve, sans voix, sans défense ni loi. On lui cracha, tu vis grâce à ta mère, pas à moi. Alors il partit errant son chemin, avec un sac maigre et la rage dans les mains. Il fut serveur, porteur, vendeur de rien. À chaque pièce, il sculptait son destin. Il apprit à lire l'ombre sur les étals, à écouter les vieux, à saisir le bal. Puis il osa le commerce de sa rédemption. Il bâtit son nom dans la discrétion. La ville l'accueillit comme un fils valeureux. Et bientôt de Chine, il ramena à ses voeux. À 30 ans, dans une maison bâtie d'épreuves, il tenait ses jumeaux comme on tient ses rêves. Grâce à sa compagne douce, étoile fidèle, penseraient les plaies que la vie fit si belle. Buvant l'appel, un an, un frisson, mais Bernadette la voit en prison. Et là, face à lui, le passé assis, Solange amaigrie, honte au bout du sursis. Elle parla, elle pleura, elle avoua que la haine fut un poison qu'elle buvait en soi, que c'était son fils, le voleur dans l'ombre, et qu'en elle, Maryse vivait comme une tombe. Il ne cria pas, il ne versa rien, le silence son dernier lien. Il partit, mais 2 semaines plus tard, il envoya des vivres, comme on rend un regard, et paya l'école aux enfants de la haine, sans réclamer justice, sans nourrir de chaînes. Et chaque mois, il sauva sans bruit la grande-mère oubliée au fond de la nuit. Mais jamais il ne revint, car pardonner n'est pas revenir. Il offrit ce qu'il n'a jamais reçu et pardonna ceux qui n'y avaient jamais cru. Alors il partit errant son chemin, avec un sac maigre et la rage dans les mains. Il fut serveur, porteur, vendeur de rien. À chaque pièce, il sculptait son destin. Il apprit à lire l'ombre sur les étals, à écouter les vieux, à saisir le bal. Puis il osa le commerce de sa rédemption. Il bâtit son nom dans la discrétion. La ville l'accueillit comme un fils valeureux. Et bientôt de Chine, il ramena à ses voeux. Plume d'âme.